Ha jingtoh wa kani ka dumping ground yong kini ki Jowai Municipal Board. Kani hapoh House man ko shocking ya nga wa toh wa ya ka thaw dep sign agreement. Agreement ha ka 1 tarik August 2017 dep sign agreement ni wa ka Jowai Municipal Board and District Council wa itai thaw u e ka District Council ka 20 snem. Hei jooh i por ha jingkut wa toh wa u kynroh ya ka katu ka thaw. Mano dep kynroh ya ka katu ka thaw. Chumoi waroh chna ka itu miat bha. Tæ sñiaw man shocking kani wa toh wa ha ka reply ong CM wa toh sorkar wa khang noh itu. Hawa agreement dep stand ko 20 snem. Tæ mut 2037. Tæ na liang yong nga kwah man shocking. Neibhah ha katu ka por le kynmoo bha ya i jingwan em ki bru thut. Thut bha ya itei jingwan noh jhep hynrei man jingklam ya ki, man jingklam ya ki tæ mut lai bait katu ka jingnoh ya ka jhep ya itu ka Jowai. Tæ hapoh Mynkjai. Tæ na liang yong nga kwah u buh jingkylli kawa kammon hawa agreement da em ko itu. I u municipal board em lai bait ko. Tæ i leh wan da government u ong ym poi noh de itu na. Katu i ngi bait ba chem li noh kani jhep municipal chem li noh ka da kaw khang ini. Hynrei jooh i por le da kubur ka municipal wa ha agreement yong i da em katu ka clause ko thoh ki chaphang ka wow ki wow chna ka wall, hei jooh i por le ya ka surok, hei jooh i por le ki wow obtain ya ka NOC napoh ka Meghalaya State Pollution Control Board. Tæ halor kani, nga kwah u buh jingkylli, i leh khang na state government ya kani. I toh i thaw, i jingeh wa khroo bha, i jingeh wa khroo bha ya ki thoh thaw dei di. Toh wa suk. Waroh em resistance ki bru, waroh object ki bru la thoh ki thaw. Tæ nga ha liang yong nga tæ kwah wa ha kini snem rep kubur yong nga le, yoh jingnoh taroi yong i, paidbah blame ya i wan, i wan blame ya i hi, ya jingnoh taroi. Hynrei i leh i jingnoh taroi. I leh i daw wa toh wa ka municipal board em pynchna katu surok wa toh u lai lead cha dumping ground, ka surok u lai cha itu. Tæ por manda slap man waroh da noh i bru itu. Tæ sñiawthooh i heitu i por le, i le man sñiawthooh iwa toh municipal em fund constraint. Ka fund yong kam toh u suk tangwa kamwa tip i kattæ. Ka fund 14 finance da yoh ko, 15 finance kam yoh lang i le da yoh ko. Tæ le em mobilize kini, use kini funds yong ka yow pynchna pynmiat itu. Chna sa yung booh sa wa kreh itu. Dep ne tæ yow lai bait katu ka, kamwa da saiñ iwa i. Toh sñiawthooh resistance itu ki bru. Hynrei lada noh hi de wa khooid, ngam try de wa ka lep hi, em jingeh. Man shocking nga phi yow tip ne ha session wa toh ya kani ka kam, ka state government ong CM um chah de ka u noh itu. Katu ki yow jynjar, toh i paidbah jong Jowai jynjar. Nga kwah klam ya kani kynti wa booh state government, pait cha Shillong da e katu ym yoh de u noh, cha Jowai la, cha ni la ym yoh de u noh. Kammon cha wan u noh. Toh da sa ong da thoh thaw istu istu. Hynrei i thaw le, katwan i guarantee wa toh ini thaw, wa da yoh em objection i bru. Halor ta da pynlut di lak lak, di phaw lak pynlut ki ta yow ker kynroh ya katu wa wan wa sini. Chaini ni thaw chna phi, da ker kynroh, chna surok, yow ni. Nga kwah u booh kani jingkyntu ya ka state government, pynbait ya ini i kam. Dem toh la dem i pynbait la ham interfere chani ka poh yong ka. Hei jing agreement kani em 20 snem. Da pyndep ya kani agreement yong i. Neibhah sñiawthooh kani agreement wa Jowai Municipal Board le. Ya kani agreement da vet da poh da ka urban department yong ka state Meghalaya. Da pyndep ya kani ka pynskhem stick ya kani agreement. Khnang wa yow lai bait ini noh jhep noh roh yong chnong Jowai. Yow khooid yow bai kam ko khooid yong waroh Jowai. Ini ngai tæ kwah booh jingkyrpad wa yow chimkhia ki. Kani ka process of land acquisition chei wa thymme nga yow rang jngai ko. Tæ em temporary arrangement le kiwa sñiawthooh i ki lok ki jor kiwa chibna ar bnai he. Tæ hawa yow skhem i ko. Le ba heini wa em agreement i municipal board yow ye ko lai bait arti kani ka jingnoh jhep hi na ka chnong Jowai hi le waroh.